welcome back to my channel. Balik lagi dengan saya di channel saya, dan saat ini saya sedang ada di air terjun Goa Semar. Untuk lokasinya yaitu di daerah Sepakung Banyu Biru. Itu air terjunnya cukup bagus, dan kebetulan di daerah sini saat ini sepi karena tidak banyak orang yang tahu tempat ini. Jadi bagi kalian warga Kota Semarang, Jawa Tengah, Indonesia, jika ingin melihat air terjun yang udaranya sangat sejuk, dan itu juga banyak pemandangan di sekitar sini juga, kalian bisa datang ke sini. Dan kebetulan di saat ini tidak ada penjaga kaki, jadi kita tidak dikenakan biaya awal. Atau saya akan mandi di sini karena kebetulan udaranya bagus, airnya juga dingin, lengkap dan sejuk banget. Jadi kalian refreshing di tempat yang